Beth ddylai landlord wneud gyda fy mlaendal tenantiaeth? Os ydych yn denant ffurddaliad sicr, o fewn 30 diwrnod o dderbyn eich blaendal, mae rhaid i'r landlord rhoi'r blaendal mewn cynllun blaendal tenantiaeth wedi ei gymeradwyo gan y Llywodraeth. Darparu gwybodaeth benodol am y cynllun gan gynnwys tystysgrif blaendal tenantiaeth wedi ei arwyddo. Os nad yw eich landlord yn gwneud hyn, mynwch gyngor. Efallai gallwch wneud cais i'r llys am iawndal. A thra bod y blaendal heb ei ddiogelu, mae'n bosib caiff landlord anhawster ei dadgartrefi. Beth sy'n digwydd ar ddiwedd y denantiaeth? Mae cynllun blaendal tenantiaeth yn gwarchod eich arian nes i chi symud allan. Ar ddiwedd y denantiaeth, cymerwch luniau o'r tŷ ac ysgrifennwch eich landlord i ofyn am eich blaendal yn ôl. Cyn belled nad oes unrhyw ddifrod, tu hwnt i'r hyn sy'n rhesymol trwy ddefnydd cyffredinol, neu ôl-ddeludion rhent. Dylai eich landlord gytuno i ddychwelyd eich arian. Os nad ydych chi eich landlord yn cytuno, cysylltwch a'ch darparwyr cynllun blaendal tenantiaeth a gofyn am ddefnyddio ei gwasanaeth anghyfod rhad ac am ddim. Os nad ydych am ddefnyddio'r gwasanaeth anghyfod, efallai yn hytrach y gallwch fynd i'r llys, ond efallai bydd rhaid i chi dalu'r costiau. Os nad yw eich blaendal wedi ei ddiogelu, neu os ydych yn cael anhawster yn derbyn eich blaendal yn ôl, gall Shelter Cymru helpu. Defnyddiwch yr adnoddau sydd ar ein gwefan, gyrwch e-bost neu ffoniwch linell gymorth Shelter Cymru am gyngor tai arbenigol, rhad ac am ddim, ar dim 345 dim 755 dim 5.